banget gitu. Bilang pa mama mantu kita so siap kasih tuh. Bilang pa mama mantu kita so siap kasih tuh. So siap kasih tuh. Bilang pa mama mantu kita so siap kasih tuh. So siap kasih tuh. Bilang pa mama mantu kita so siap. Halo semuanya, ketemu lagi dengan saya di channel YouTube Rahman Drama. Channel yang sepi banget. Walaupun sepi, saya akan terus membuat sebuah konten creator yang itu berjudul reaction. Dan ini saya akan membuat sebuah video reaction yang berjudul Akhirnya Bisa Tidur Nyenyak. Ini adalah suara asli dari shot TikTok. Ya, langsung aja ke videonya. Ya, untuk para jomblo ini adalah buat para jomblo ini adalah sebuah cobaan intronya ya. Asik. Dah, oke ini dah. Subrek sama tombol. Jangan lupa subscribe-nya ya juga. Oke, yang di pojok itu yang di pojok. Nah, mojok dulu kita. Oke, gengs, di video kali ini Mimin akan membagikan suara asli viral yang sering kita dengar di TikTok. Tanpa lama-lama kita langsung saja masuk ke videonya. Oke. Pap ya, oke. Lah. Wibu. Ini kan cewek wibu yang di TikTok. Jadi guys ya, kalau suaranya nggak kedenger, ini lagi di jalan guys, tuh lihat tuh, lagi di jalan ini. Kalau di rumah berisik bikin konten, teriak-teriak. Mending di sini aja kan, nah langsung ini. Nah ini, oh jadi ini pap, saya nggak tahu. Tapi saya tahu nih perempuan ini, saya follow TikToknya. Ya kedua teh ya ini dia ini. Taehyung Jungkook, Taehyung, Ram Taehyung, Upi nih Upi, oi. Bukan Taehyung Tan, Taehyung Kun, Taehyung. Ketiga sakit goblok. Lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berjuang sama dirimu saja. Oh sakit goblok. Ketiga kamu berdosa banget. Apa nih? Ini modal hijab. Sebenarnya kenapa kalau aku suka tobat? Aduh ya ampun, lo itu nggak cocok pakai jilbab. Ini deh bos. Lagi kamu ini berdosa banget. Berdosa. Shot aslinya nih. Gue nggak ada dosa, lo itu yang berdosa. Kamu jangan folimi. Folimi. Sehat. Kamu jangan polemik. Helikopter. Oh, ini tahu aku. Helikopter. Lah. Bukan dia, woi. Barabuker. Tuh, saya luruskan ya. Bukan dia yang viralin shoot nih. Bukan, boy. Dia orang apa itu ya? Bukan dia, woi. Dan terjadi lagi. Kisah lama yang terulang kembali. Kau temukan lagi. Apa ini? Emang viral ya? Kok nggak tahu? Kok ini viral? Ku ingin kau merasa. Ya. Aku mengerti kamu. I'm baking. Wa gue, wa miren. Berisi kamni si go ne tore so. And it's a mom big, you let me go. Yeah, and it's a mom for you to get me now. And it's a mom see you let me know. But the plan and see just got me go. I'm on my knees when I'm begging. Cause I know
lose you. Mak, enak kali suaranya bos. I'm begging you. I push your loving hand now, baby. I need you. Dada. Nah ini nih orang Jepang guys. Saya juga udah follow TikToknya. Gak ada lucu sih. Binatang semua. Binatang ini semua Oh, iya. Tuduh Fatimah itu curi-curi kurang ajar. Kalian pikir kalian Fatimah tidak mampu beli cacat? Binatang semua. Besok saya datang ke sekolah binatang. Kalian sudah tulis yang punya anak macam-macam. Ih, baca nih, tontara putu Fatimah, tontara putu. Berisik guys. Sini di jalan raya guys tuh. Tontara putu. Jalan ini bos. Kira yang tersinggung terlibat. Bukti Hei. rekamanmu sudah ada semua. Yang penting konten guys. Kutu kuntul. Kuntul. Angin. Ah, ini. Ih, gembrota. Apakah lucu seperti itu? Mereka rombong. Bonus. Ah, tahu nih bonusnya nih, tahu aku. Ah, pasti bonusnya kayak gini nih. Aduh. Para jomblo sedia. Oke, Terima terima kasih kasih. telah menonton Oke, video guys, ini. Jangan sampai- lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih. Sampai sini dulu video yang tadi. Reaksi akhirnya bisa tidur nyenyak. Oke, bagi kalian yang baru mampir, silahkan kalian subscribe. Kalau nggak ada, nggak usah. Ya udahlah, sampai sini dulu videonya. Sampai jumpa. I was there, but